Әлі. Атла. Неме о үшіріп алғынал? Іштіме? Көріп қалдым, бір вара қағазыны кейнің тұқып алдың ғо? Іштіме, дедім ғо, сынан емі қарын, бұ деген өземнің іші. Немені үшіргініңі біліп қалдым, Әлі? Немені біліп қалды? Құлыңдекі қағаз, бұ мәусімлік имтан нәтижен, шындақ қо? Алған номерлеріңнің төвәлігідің қағызыңы көрсетмей ватсаң ғо деймен? Яқ, ондақ іші жоқ, қалай мұқан тәрес қылма, Фатима. Чоқым шындақ, әқачан бәзі пәлләрдің өтәлмедің. Болды қыл, болды. Елі бекар боламғы деп қоймен. Әгер деп қойсаң, мәнді құтыламайсын, жұмы? Бова, бова, бова. Садық Аллаху ләзім. Бова, оныңы өзің бір кепкігіне, мені еңі терік тұрып атыды. Ишканлағы еңі нем болды? Мен дей, бова. Оғылым, өзіңі тұтылып деген ақыны. Зады нем болдың ла? О, имтихан нәтижемді мәсқара қылып атыды, бова. Шындақ мы? Ә-ә? Бұ яқшы болмапты. Аллах Таала инсанларыны өз ара мәсқара қылыштың тосқан. Сыңның қыны, Патима, қынысан қызым, бұ яқы кәгіне. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассаламу ва рахматуллахи ва баракату. Аңлысам, акаңны мәсқара қыпсан. Шындақ мы, қызым? Акаңның дегенлері рас мы? Кәчірім, бова. Мен пәкат оныңға чақ-чақ қып қойғандым. Ә, мұндақ дәй, қызым. Мұсылманлар бір-біріні мәсқір қылесса, бір-біріні кәмсізсе, башқыларының шәқси ішлерге арласса, қатты болмайды, қызым. Аллах Таала Құран-ы Кәрімде мұндақ деген. Бисмиллахи рахмани рахим. Эй, мөмінлер, бір қавым, яны бір қавымны мәсқір қылмысын. Мәсқір қылынған қавым, мәсқір қылғычы қавымден яқшырақ болышы мүмкін. Сілерінің араңлардыке аяллар мұ өз ара мәсқір қылышмысын? Мәсқір қылынғычы аяллар, мәсқір қылғычы аяллардың яқшырақ болышы мүмкін. Бір-біріңларыны әйіпліманлар, бір-біріңларыны яман ләққен білән чақырманлар. Садық Аллаху ләзім. Балларым, пәйғамбірімізнің бір әдісі есімге келуатуды. Мәсілерге оның мәзмұнны дәп берей. Исынларды чын сақланлар. Мөмін инсанға адавет сақлаш ярашмайды. О, етмақчы болған сөздеріні обдан ойлынып сөзлейді. Бұ нәсейтімні ұнтып қалманлар. Мән аңлап бақмаған кетілер ішкен ғу? Ислам дене бұларыны инсанлар өз ара азарлашмай инақ өзсін деп бұйрыған. Мені кәчірім бұла. Мән бәкәт ағамға чақча қылышынан ойлапты мән. Сөзлерімнің оныңға бұншы вала иғыр келдіғалығын ойлымапты мән. Қызым, чақчақ мұ жайды болыш керек. Әмді беріп, ақаңдың кәчірім сорығы. Мақұл бұла. Ислам әхлақы немі деген яқшы ә бұла? Исламды бұйрылғыны бойынша яшысақ, әмі ішлеріміз көңілдікідек болуды қызым. Тоғыр айттыңыз бұла. Мені кәчірген ака. Кәчірдім сәңлім. Бұла, әмді пайғамбіріміз Мұхаммед әләйхи саламның аяты әкеді яны сөздеп бәрсіңіз болып тікен, ақырғы бәкімі қызықып қылуатты мән. Тапшырғыңларыны ішлеп олдыңлар мұ? Ә, ішлеп олдық. Бұла, кіні башлаңы? Өткен қытым Әбрәһәнің чиркауға кірген ері келген едік. Бұ немі іш әмді? Бұны қайыз қап юр әкілді? Бұ, түнігін бұндақ әмәсті алейліре. Рахип, сән бұ ерінің немісі қарауатсан? Баш құманданы чақырыңла, бұны зады кем қылды? Дәрхал инықлап чықсын! Бұны еменлік әрәп қабелісі. Әрәп қабелісі ма? Шында қарауылы бәк үзәтчілеріні сорақ қыған едім. Оларының әмісі түнігін бір әрәпнің чирикауғы кіргеніні көріп тұйы, лекен чыққынны көрмепті. Бұ әрәп чирикауғы үшірін біліп, чирикаудекі нәрсілеріні бұзып чықыпты. Әлсі әттіген чиркауға кәген зияретчілері білен білі, Бәхраман чықып кетіпті. О, қап, жүрек, чиркауны қалаймықан қылышқа, қандақ петін ғанды! Әрәплер бұл чиркауның немі үшін ясалғынны біліп қалған оқшайды. Шоңа чиркауды бұзғыншылық қыпты. Бұ әрәплер әжі вәзіпісіні кәбіді ада қылдыған болғашқа, кәбіні бәкмі ұлықлайды екен. Во, әхмәх ялан төшлер! Падычы явайылар! Уларының әдівіні раса бір бәмісім, Әбрәһә болмай кетей! Хәп тоқтап тұрыш! Әрқайсыңны жыныңдың жұда қылып, кәбіні түзіліп әтмісім, құмандан!
baş üstüge alileri. Derhal koşun teyarla, ularını yer bilen yeksan kılıbeti ben. Mana Kureyş kabilesinden çoğuma kep kaldı. Özdünlü soraylı. Hemmanlarga salam, Kureyş çoğunları. Sağımı salam. Abdülmuttallip. Abdülmuttallip, bizge yardım kılgın. Ciddi iş var dep Adem evet tükensiler. Nemiş boldı? Özleri tek haber tapmagan okşayla. Zadı nemiş boldı? Özlerge Yemen'den birer haber kelmegen okşumamdı. Hebes talıklarının işini davatam sen. Elbette şu iş bomamdı. Anlasak ular bizler hepki koşun tatıp gelip atkı dekmiş. Bu işençilik haber mi? Menince mişmiş geptek mi kılıdı? Nim bular, nim emez şundaktım o. Ularga karış korallanıp teyyar turgunumuz yakşı. Eğer ular rastıllı koşun tartıp bizler hepki kilovatkan bulsa kandak mı kılarımız? Sizler kandak kılışını ulaşı atısla. Arap kabilelerinin emmisigi haber kılaylı. Yemenlikler kilişten burun hemmi kabile birleşip ularga karışı korallansın. Hemmi kabileni birleştirişke işençinler bağım. Bu... Kani esla. Biz Araplar köşmen kabile. Kabileler her tarafki tarkaklaşıp yaşaydıgan bolgaşka. Her kim öz işi bilen meşgul. Sırtkı dünyadan bir haber yaşaydı. Bundak vaziyette onlarını kandak mı birleştirgülü bolsun. En aval Kabe'nin mukaddeslikige işini digan, manı biz birleşeyli. Maksedimiz özümüzni ve Kabe'ni kogdaş. Bu maksette çokun birleşeleydiganlıkımızga işini men. Küçük işlerde mi birbir bilen uğraşıp yürüydüğün bu kabilelerini birleştirişini şundak asanca kılavadam sen. Kol koşturup oturuştun köp yakşı o. Toktaptır ola Abdülmuttallip teki öz pikirini oturgu koymadı. Benimce Kabe'ni kogdaştaki mukaddes işini Allah tapçır ola. Çünkü Allah İbrahim ve İsmail'ni Kabe'ni bina kılışkı buyurgan. Bir Allah'la Kabe'ni kogdaşka kadır. Durus, berhak. Koşun teyyar boldu mu? Yolga çıksak bulamdı. Teyyar boldu canapları. Atlık ve piyade bulup 60,000 kişilik koşun canaplarının buyruğunu kütüp tek durup atıdı. Yani... He boldu. Bana pillarının gibine kıl. Canda mühimi pil. En küçük pildin 13'ünü talıdık. En çoğun pilini sepnen aldığı tızdık. Pilinin ismi mu kündürgücüsünün ismi mu Mahmutken. Mahmut? Şundak alileri, Mahmut. O ne, hemiz şundak atışıdı. Bu isim bana pekat yakmadı. Onun ismi Hasan bolsun. Demek hemme koşun teyyar boldu şundak mı? Şundak canapları. Hemme silinin buyruklarını kütü atıdı. Yakşı. Ahırkı teyarlık püsün. Bu yalan göçlerinin edivini beriş üçün yolu çıkımız. Etrafını çarlayıp 20 çakırım nerede bir türküm Arap kabilesinin atlık koşununu görüp kaldık. Zunepar isimli kumandanın başlığı da bizini küstüvatkan iken, onlarını tutuvaldık. Zunepar degen kimken o? Yemen halkının katbaşlarıdır mı? Cemi kancı adımı var iken? 150 tek adım var iken. Ademlerin bilen bir herif, onlarını derhal aldımı ip gel. Baş üstü gel. Neme avaz bu? Bilmedim alileri. Karavul, neme varan çürün bu? Kumandanımız esirlerini ilip kepti. Hoş geldin kumandan. Yaşap kesle alileri. İp geldin mi? Şundak alileri, hemisini ip geldin. Yaraysan kumandan, onlarının kumandanı ne de? Sırtta canaplarının kubul kılıçını kütü atıdı. Onu ip gelin la. Allah halısa, ete Kureyş'nin Ebrehe hakkındaki kararını sözle begeş, hikayemizde devamlaştıraylık ballarım.